khuavak phate sungah cidam takin a hong khanlawhsak bek tham loin tu sun tu laisan takin ah zong ama biakbuk siangtho sungah biakpiaknate a lui thei dingin ah hun nuam hun pha hong ngahsak ahih man Topa tungah lungdamna thu i pulak hi. Tu-in ah i biakpiakna hunte kipan ni. In ah biaksapna Lai Siangtho simin ah hun ap thungetna kong neih khit ciangin ah worship te in ah a banah hong zom to ding uh hi. Tua le den ciang ah hiah, tuni pen i kizaksaksa mah bangin ah anpal nipi ah i zat hi in ah eite i lo khawhna pen, i Kawlgam lam bang hi lo in ah lai ip tawh an a gah a te man cin hih lai-ah den ciang i koih pen maw, den ciang a muh a phawk kha lo tem le kiphawksak in hih lai-ah lai ip koihna hong cih tua hi. In ah Johan a lian 4 a neu 24 ah Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Thu ngen ni. Topa Pasian aw, nangman thupha nong pia a, tuzan khuamial hunte ah nong cing nong kem a, tu-in ah na bawlsa khuavak phate le nipi ni zingsang hun hoihte nong khanlawhsak khit ciangin tu sun tu laisan takin ah zong nangma biakbuk siangtho sungah na tate i thei takin ah nangma mainuai lungdam kohna biakpiaknate lui dingin ah Topa kong kipan uh a, hih biakpiaknate Topa nangma Kha Siangtho lamlahna le nangma Kha deihna tawh Topa aw, biakpiakna a namtui a siangtho a suah nadingin Topa nong makaih inla, hong pai mimal khempeuhte Topa ka pai lam uh le ka ciah lam a kibang lo dingin na thupha tawh Topa in inn lam a zuan kim thei dingin hih biakpiakna hunte khempeuh a kipat a kipan a laizang a tawp dong Topa nong makaih ding utin Topa Jesu min suangin thu ngenin kia pung sangin Topa Pasian. Amen. Worship te hun a pia to hi pah ni. I vekpi in ah dingto in ah Topa in phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah mi tampi takte lum in ah a tho nawn lo tampi tak om hi, ute naute. Mi tampi takte lum in ah natna satna tawh a tho tampi tak om hi. Ahi zongin ah Topa in eite thupha hong pia in ah nuamtakin mah in ah lum in ah nuamtak mah in ah zingsang thosak kik a, ama nipi ni siangtho nite hong ngahsakin Topa phat thei dingin ah hun nuam hun phate hong ngahsak kik i Topa phat khawm ding hi hang. Amen. I aw neih khempeuh tawh phat ding hi hang. Den a Lai Siangtho amah bangin ah i zak amah bang i lungsim khempeuh tawh zong phat ding hang a, i kha khempeuh tawh zong phat ding hang a, i hih theihna khempeuh tawh zong phat ding hang a, i siamna khempeuh, i pumpi tungah na khempeuh tawh Topa phat ding hi hang. A ging thei khempeuh tawh Topa phat ding hi hang. Amen. Tua manin ah i giate zong en se lo in ah ei suaktak bang manin ah Topa phat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i phat Pasian ahi hi. Amen. Tua manin ah i Topa kha vei liansakin i lungsimte tawh Topa phatin ama sungah kipakin lasa in ah lamkhawm in ah Topa phatna nei khawm ziahziah ni maw. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sung ka kipak ding. Na in sa ni lamdang hong itna. Ken sa sa ni ina. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng la Halleluiah. Amen. Topa phatna nuam ngiat hi. Amen. Tua manin ah i lungsim khempeuh Topa pia in, Topa aw, nangmah bek mah hi kong piak uh, nangmah bek mah hi kong kisam uh, nangmah bek mah hi kong lung uh, ci-in ah i Topa khatvei, dangtakna tak Topa khatvei, khempeuh khatvei tuan khawm ni hi hang. Halleluiah. Topa aw, kong piak uh hi, lungsim khempeuh tawh kong piak uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khe bul kong nai laitak hi hang. Kha Siangtho hong hihmawh suk in, Kha Siangtho hong hihmawh suk in, Kha Siangtho hong hihmawh suk in, nang kong biakpiak laitak uh. Topa aw, kong piak uh hi. Topa, nangmah bek hong piak uh. Nangmah bek ka hong pahtawi hi. Hong damsakpa, hong suaktasakpa nangmah na hi hi. Kiniamkhiatna tawh na khe bungah ka hong suan uh hi. Nangmah mah ka hong zong uh hi. Nangmah ka hong pan uh hi, Topa. Kha Siangtho hong hihmawh suk in, Kha Siangtho hong hihmawh suk in, Kha Siangtho hong hihmawh suk in, nang kong biakpiak laitak Kha Siangtho nang ka hong pahtawi hi. Kha Siangtho Pasian. Phat ding na kilawm hi, pahtawi ing hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho. Phat ding na kilawm hi, kilawm hi, pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. hong pia ung. Na khempeuh a nei a, na khempeuh uk Topa nangmah hi teh. Minthanna sang pen i munah hong pia kik ung Topa. Ka nuntaknate kote khut sungah om kei mah ta leh Topa nangmah ahi. Topa, kote nuntakna hong nei Topa na min siangtho ka hong phat kik uh hi. Phatna khempeuh nangmah ka hong pia kik uh hi. Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Ute naute, Topa in phatna nei khawm ziahziah lai ding hi hang. Amen. I lungsim khempeuh, hih theihna khempeuh tawh khutte beng in ah lam in ah Topa mai kipak takin Topa phat ding hi hang. I Topa in eite hong it hi. Tua ahih manin Topa aw, nangmah ka hong it hi ci ding hi hang. Amen. I Topa itna la in ka veksa khawm lai ni. Halleluiah. Oh, yeah. Kong it lam na thei hi, Topa aw, nang kong it zaw semsem nuam hi, nidang hunte sangin. Khut beng ziahziah Topa mah tawh le. Nangmah in nungta hi, i kammal ka lungsim ah nong dong hi, nangmah tung kong ci a hi. Nangmah bek hi ka hong lungkim Topa. Nang ka hong nuam hi. Kong it lam na thei hi. Topa aw, na hong it zaw semsem nuam hi. Nangmah in nungta hi, i kammal ka lungsim ah. Nangmah tung ka hong ki-ap hi. A vanglian kumpi, yeah. Jesu ka ka honkhia pa hi. Kum le a tawntung tawntung in a kong phat phat ding hi. Jesu ka ka honkhia pa hi. Kum le a tawntung tawntung in a, kum le a tawntung tawntung in a, kum le a tawntung tawntung in a kong phat phat ding hi. Kong pen a sang pen Topa ka pen. Halleluiah. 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 I Topa phat ding kilawm ngiat hi. Amen. A vanglian kumpi lunggulh kha. Nang tawh ka hong kawm nuam hi. Nang tawh ka hong kawm nuam hi. Jesu ka ka honkhia pa hi. Kum le a tawntung tawntung in a kong phat phat a thotho pan uh hi. I vekpi in ah tu kik ni. Amen. Topan thupha hong pia in ah, tuni, 2022 kha nihna Topan hong lutpih in ah, nipi masa penpen hong muaksak ahih manin ah, tua Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni biakpiakna a lui a tate khempeuh, a gamla a nai pan hong pai khempeuh Topan a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang ei, Topan ah hong kalsuanpih a, kha khat a zo dipdep hi ta in ah, Topa hehpihna kicing mahmah hi cih Topa tungah lungdam ko phapha hang ei. En Topa hehpihna taktak ahih manin ah Topa tungah i lungdamna pulak phapha hang ei. En Topan thupha hong pia kim ta hen aw. Khai leh, kha thak ahih mah bangin ah February kha a suak teng khempeuh hong ding vua leh thungetna nei phot ni. Birthday, February suak khempeuh. Ban muang, ding. Naupangte ding nuam phalo pian maw. Ai ve leh, bang mete leh om thei teng hin cian maw. Hong pai thei lo, om ia. I phawk khak. Pawlkhat om thei maw. En, bang mete leh Topan ah i suah khate hong tungsak, i suah nite hong tungsak kik pen Topa hehpihna hi cih pen phawk phapha hang ei maw. Nung sawna, Humsela Lianpu in ah a zi dam lo in, a suah ni tawh lah nai mahmah in ah, a lungnuam lo dan ahi ve, khat vei ni a Humsela hong gen in ah, pawlkhatte a suah ni a si thei ci ahih ciang amah na lung na patau den dan hi tuak in ah. Sih ding ni bel suah ni tawh kituak zong pawlkhat om kha mah in cin, in tua bel Pasian khut sungah om in cin, ei cih theih ding khat zong om kei in. Ahi zongin ah Topa in ah nuntakna hu hong kawm lai ahihna Topa tungah lungdam mahmah hang cih Topa tungah lungdam i ko ding a. In, i gengen mah bangin ah nu le pa nei laite in ah Topa tungah lungdam kohna bek tham lo in ah i pianna nute pate mah zongah zong lungdam koh ding pen nakpi tak thupi a. Tua mah bangin innkuanpihte ahi zongin, i veng i pamte tawh ahi zongin ah Topa tungah lungdam kohna nasia takin ah zang ding hi hang cih zong pulak nuam hang ei. Khai leh Topa tungah lungdam kohna ken nong nei ning e le maw. I vekin ah thungetna nei khawm ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Kum khat khit kum khat nong cing nong kem toto a lungdam kong ko uh hi. A diakdiakin ah Topa, tuni in 2022 February kha sung nong lutpih bek tham lo in, tuni in ah Topa, February kha sungah suak na tate lungdam koh biakpiakna nangmah mai-ah kong lui uh hi. Hih a hong ding thei na tate ahi zongin, hong pai thei lo na tate ahi zongin ah a kibangin thupha hong piaksak inla, tuni in ah suahna ni hong tun kik tak ciangin Topa Pasian nangmah tungah lungdam koh in, na min hong phat bek tham lo in, pianna nu le pate lungdamsak, sanggam u le naute lungdamsak, veng le pamte lungdamsak le Pasian nangmah hong lungdamsak na tate, na tanute hong hisak ta in. A beisa kum khat sung nong cing nong kemnate ka lung uh dam hi. A mai ngah duh kum khat a kalsuan a nei khempeuhte zong Kha Siangtho na tate ompih ngiat inla, gualzawh matutna le lawhcinna tawh Topa nangmah in na tate hong kalsuanpih ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, kim mahmahte na happy birthday ci-in ah na no sesak unla. Hi ta ni maw. Ok, lungdam mahmah hang ei. Tuni pen Anpal Nipi, nikum a kipanin ah en zang hang a. A hang pen bang hiam cih leh February kha nipi a i zat pen pawlkhatte in zong January kha sung khawng zong zang om in ah, a yang ei a pen January kha a kum kipat ahih ciang a February kha nipi i zat ding Topan hoih sa inteh, tua hong suak ahih teh tua a kizang to suaksuak hi cih zong a kiphawksak hi hang ei. In ah tuni zaksak ding pawlkhat hong nei pak ning in ah. In i pawlpi kum 10 cin, tu kha 27 ni a zat ding pen Topan thupha hong pia in ah, ei geelna, ei ngaihsutna sangin a hoih zaw in ah ompih hi cih pen a masa in ah pulak nuam hang ei. In tua ni ciangin ah biakinn sung nai 1 pana kilut thei ding ci. Ken ka nget leh hong pia ci ni maw. In tua hi ciangin ah tua pen a kuamah peuh i ngeina dana pai ding hi lo hi in ah, nai 1 a het a pai ding hi zaw maw. Tua pen phawk kim ni in ah, in biakpiakna lian pen nai 1 le lang lian in ah kipan ding hi hang cih pen a kiphawksak hi hang e. Tua ciangin ah kim le pam pan hih khuasunga om pawlpite khempeuh zong kisam a, Portland a pawlpite zong kisam a, in tua manin ah hong zin hong lengla zong om ding ahih manin ah, makaite in hoihtakin ah tungbaih in ah zin muak khawng zong eimah tavuan mah hong suak ding ahih manin, tua pen a kuamah peuh in papi, a upate, numei lam makaite, khangno lam makaite, a kiginsa i om ding cih pen tua hong pulak nuam phapha ing ei. Tua ciangin ah tua ni pen i hun zat dan pen themkhat hong sau pian kha ding ahih manin ah, tua hang a zong a kipan baih hi hang in ah, in tua a kuamah peuh in ah i kigin ciat ding cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah nek le dawn a kivaihawm hi in ah, hih inn nuai ah a zong a kingen hi in ah, amau bel hong phal den pian zaw in ah, a yang in ah tutung pen amau ua a nuai ah multipurpose room pen tu laitak kipuah ahih manin ah, April kha dong man thei nai lo ding ci in ah, tutung pen a kizang thei lo ding suak ahih manin ah, an pen nek ding ci ni maw, nek bel ne ding, nek ding a kivaihawm ahih manin ah, a yang in ah hih a ne thei lo ding in ah, hih khangnote makaihna ci ni in ah, satau i committee te in ah hih inn mai ah an pen tun sang pia pah lian ding hi in ah, tua pen bel in pua a mawtaw sungah i ne ahi zongin, i lawmte tawh khat peuhpeuh ah, mun khat peuhpeuh ah ahi zongin, i ne ahi zongin ah, tua inn ah i ne ahi zongin ah, tua pen ei i lung kizawh dandan a nek ding hi pah hi cih zong, tua zong a kivaikhak hi hang ei. Tua ciangin ah hih Tin Jubilee a ding tawh kisai in ah pawlpi a ding a hong piakhia teng pen tun Pa Khai Sian Khai te in ah gan khat ai ding in ah sum 500 hong pia. Tua ciangin ah Pa Cin Pum Nang te innkuan in ah antang a bei zahzah a si ding hi in ah, antang tua dan a kithoh nawn lo ding ciang a, tua antang tengtang in ah dollar 50. Tua ciangin ah Pa Lian Za Kho te in ah kuang le keu teng si ding a ci hi in ah, tua tang in ah tun a sum in ah 300. Tua ciangin ah Pa Nang Khan Lian te, Lian Pu te innkuan in ah ciazan caw tawh, bukan tawh, green bean Chinese style cia, tua dan a hong piak sawm in ah, a yang a en an order ding, nam khat a order ding ahih manin ah, tua tang in ah sum 200. Tua ciangin ah Tuangpu Thang Sian Tuang, Tuangpu 7 in ah tui a kisam khempeuh a khum a al, a al bel thei khang maw, a pate om thei lo maw. In tua khempeuh aman hong lui ding hi. Tua manin ah tua bel a sum ciangtan thei nai lo. In a sum a bei zahzah aman hong piaksak ding hi cih zong tua hong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Lia Masi Hau Lian Nuam in ah, an nek khit ciang a, moh nengnek te pawl maw, dessert ci hiam bang hiam thei keng in ah. In a mangte pau zong tuamtuam ei dessert thei bel, lei kiu seh nel lak hi mawk in ah mah tawh. In tua nek ding khat aman hong vaihawm in ah. Tua ahih manin ah a sum a vekpi a ngah pen tun 1050 a ngah ta hi hang cih tua kipulak nuam hi hang ei. Zanin dong khangno hun ah dong kigen in ah, a sum bei bel tua sang tamzaw bei ding hi in ah, tua manin ah a piakhia nuam i om leh, tam kisam nawn lo ahih ciangin ah a piakhia nuam om leh kei kiangah hong theisak un la cih tua a kizasak hi hang ei. In ah tua manin ah hih Tin Jubilee tawh kisai sep ding bawl ding kalsuan ding khempeuh zong a kuamah peuh in ah hanciam a kihel a, thungetna ah zong i phawkphawk ma ahih bangin ah thungetna ah phawk lai ni cih zong hong pulak nuam phapha ing ei. In Topa in ah a kihel khempeuh ahi zongin, hong kihel lai ding khempeuh ahi zongin ah Topa in ah thakin thupha hong piaksak a, hih Tin Jubilee ah lungdam kipak takin ah, Topa min i phat theih nading le Topa minthanna ahih nading ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. In maikal sung hun zat ding vai pawlkhat gen ni in ah, Tukwila veng, SeaTac veng teng pen Galilee kici ta in ah, pawlkhat in a thei nai kei khak leh cia maw. In Galilee vengte home cell ding pen kua in ci pak i ta. Pa Nangpute inn mate, Nangpute inn hi mai, ken zong ka ciapteh mah hi na mangngilh pah zel in ah, a yang hi ah om pah lel ciang a. In tua ciangin ah Bethel veng pen amau maikal pen sot phot ding dan hi tuak maw. In ah a hang pen uah, Mangpute inn thak lopna maikal sung ni 5 ni, 11 ni tawh kituak in ah tua takah kihel kim ding in ah gel hi zaw ahih manin ah tua phawk ni in ah, in pawlpi lam panin ah a tamzaw pen makai teng kihel ding cih tua zong hong phawksak phapha ing ei. In tua ciangin ah Sani thunget ding pen Pa Mung Note inn maw. In leisa hong dam khak kik nung in ah, in Pa Mung Note inn hi ding hi cih tua pen pawlpi maikal sung i sep i bawl ding teng tua teng a kizasak hi ni in ah. Tua lo zaksak ding in ah ZBCA panin ah khangno conference pen i Jubilee ma deuh, i khawmpi ma deuh in ah tua kal sungah a nei ding hi in ah, in tua pen a mun pen Bowling Green ah zang ding ahi a. 27 ni, 26 ni, 27 ni, 28 ni, July kha hi in ah maw. A yang a detail in ah in group panin ah zong zasak kik ni in ah. Tua panin ah khangno lam panin ah tua youth conference dan ahi in ah tua tawh kizom suak a, i ZBCA khawmpi Jubilee tawh kithuah ding ahih manin ah tua paisuak thei ding in ah a kigel hi a. In tua a pai nuamte in ah khangno makai teng tawh kimu kik a, kimuhtuahna nei in ah bangteng gel ding, bangci ding cih teng zong i phawk ding tua hong pulak nuam ing ei. A beisa kum a dan mah in ah tua pen khawmpi tawh a kizom, a kizom tawnsuak ding, a kizuisuak ding ahih manin ah tua a paite zong khawmpi mah paisuak ding hi a. In khawmpi pai ding peuhmah bel pawlpi in ah i gelsa mah bangin ah la sin ding, la sin lo peuhmah bel pawlpi min tawh kipaisak lo ding cih hi mawk e. Tua hi pen i zatsa ahih manin ah tua mah a paisuak ding cih pen zong a kiphawksak hi hang e. In July kha khawmpi pen 29, 30, 31 ni sung hi ding ahih manin ah tua pen a kuamah peuh tua kipanin ah zong kiging a, kalsuan ding, sep ding, bawl ding teng zong a hunhun in ah hong update in ah kizasak kik ding hi hang cih zong tua teng hong pulak hi ning ei. Lungdam hang ei, Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Khai le Sunday school te paina ding in ah thungetna nei nuam hang ei maw. Sunday school naupangte hong ding vo leh thungetna nei khawm ni maw. Ok, na pau kei vo le maw, thungen ni le maw. Topa Pasian, na sisan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia a ka lung uh dam hi. Pawlpi mailamah Topa, kote tha le ngal hong dawn ding, nangmah nasepna ah Topa zomsuak dingin suan le khakte, ta le tute nong pia a ka lung uh dam hi. Na tate Topa nangman thupha nong piaksak a, a khangkhang in ah Topa nangmah min phat thei ding, nangmah biakpiaknate Topa a kizomsuak pai theih nadingin ah Topa nangmah in ah na tate thupha hong piaksak inla, a neu a kipan mah in ah Topa na thu na la tawh kiphungvuh in Topa nangmah deihna bang a kalsuan theih nadingin Topa Sunday school ah kikha a, Sunday school panin ah sia siamahte in hanciam in Topa na thu le na la tawh Topa hilh in muam in Topa a kalsuanpihnate thupha nong piaksak a ka lung uh dam hi. Pasian nangmah in ah hong makaihsak lai inla, nangmah sungah zungthuk kha thei in Topa nangmah hong tel in, Pasian nangmah hong thei a, aw Topa nuntakna sungah Topa nangmah hoihnate mu in lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin hih na tate a neu lai a kipanin ah a kum tawh kizui in Topa nangmah in ah aw pilna cimnate le nangmah theihnate hong guatsak ngiat ta in. A hilh sia siamahte in zong a hilhnate ah Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a muhkamte uh, a lungsim ngaihsutnate uh thupha hong piaksak a, nangmah deihna bangin ah Topa hilh in makaih a lam a lak zo dingin ah zong thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin thungen in na khut ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le Sunday school te pai theih ding hun in cin. Tuna hun a kihong suak pah hi in ah, teci pang nuam, lungdam a ko nuam i om leh, tua pawl mimal kim, group song, khangnote mate. Group song ding zong hi lai mai, group song, ken dena la dong a bangmah om lo ci zai ciang a ken a tua ding a ngaihsun ziau mah ka hiang. Hi mah e, zani a dong la kisin mai na. In Sunday school te a pai ding ahih manin ah, in tua group song hi hen la, tua khit ciang hi pah maw, dena teci pan dingte pen. In tua ahih manin ah, teci pan dingte zong na kiging khol pah leu cin cih pulak hang in ah. Khai leh, khangnote khutbetna tawh muang ni. Hello. Maitang thak ua pakhup gei a pen kua i ta leh kigen dih leh hoih ve. Hong ding deuh lo. Koi pan, tua mic khat hong pe ve ua leh, mic khat tawh. Hong kigen dih lo, nang. Hello. Kei Singpu maw. Singpu, oh. Charlotte gam pan maw. Charlotte pan. North Carolina pan. Oh, oh, oh. Bang hun a hong tung na hia? Kal nih. Oh, hi maw? Oh, bang vai cih ka cih ciangin ah sangkah ding maw? Nasem maw? Nasem. Oh, nasem maw? Oh, lungdam hang hi leh, nasem a hong om thei na hi leh. Lungdam hang in ah, en thei kha lo maw, nungkal nong kikhawm hia leh? Kikhawm keng. Oh, hi maw? Tuni kipan. Oh, tuni a kipan maw? Oh, tua hi ding ai ve, ken hong mu pan kai ciang a maw? Ai ve leh, Singpu ai leh, lungdam hang hi leh. Topa in ah thupha hong piaksak hen la. Hiah ei pau tawh in biakpiakna a kinei thei suak ei ciang a maw, nakpi tak lungdam hang in ah, hiah khangnote tawh kikholh theih nading ahi zongin, hiah pawlpi ah biakpiaknate ah in hong kihel ha tawntung in cih pen pawlpi in ah hong zawn ung ei maw. Topan thupha hong piaksak hen la, nasepna na babante ahi zongin ah Topan lawhcinna hong piaksak ta hen aw. Teci pang nang dang om lo hia leh? Om kei leh Pa Thang hun pia dih. A om pak kei leh sumpi dotna lamah lutto suak pah ni in ah, Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua sim khit ciangin ah sumpi hong apsak ding in ah, hih sumpi le hih anpalte zong a kigawm in ah apkhawmsak pah ni in ah, sumpi dong ding in ah, Pa Khai Tawng le ka u Suan maw, Pa Sian Khan Suan le Pa Khai Tawng, amau nih a cial hi ni. In ah no nih a mai-ah hong pai un la, Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, siapa in ah sumpi apna le hih anpalte apna hong nei ding a, tua sumpi don sungin ah khangnote na la na na kigingkhol un la, sumpi don sungin ah tua Pasian min phatna lasak ding, khangnote makaihna tawh kisa ding hi ci. Hong pai vua leh. Lai Siangtho mun khat sim nuam masa ing ei. Galati a lian 6 a neu 7 le 8 panin ah, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Sumpi apna. Khai le i sumpite khut a tawi in ah Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, tuni nangmah biakpiakna kong lui laitak un ah lungsim pumpi bek tham loin, Pasian, nangmah in ah thupha nong pia a, ka sep ka bawlnate panin ah Topa lawhcinna thuphate nong pia a, tuate tungtawnin lungdam kohna le thuman cihtakna tawh nangmah vaikhak bangin nangmah mai-ah kong puak uh sumpite tuni in ah Topa na khut ah kong ap uh hi. Pasian, thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, lungdam kohna tawh kong piakkhiat uh Topa citpiaknate ahi zongin, Topa Pasian, na gam le na lei adingin, mission ading ahi zongin, building ading ahi zongin, Topa kong piakkhiatna khempeuh na mainuai ah kong lui uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, tuni in anpal nipi ci-in nong vaikhaksa om mah bangin, Topa ka anpalte uh zong hiah na mainuai ah kong lui uh hi. Hihte khempeuh na minthan nadingin thupha hong piaksak inla, hong piakhia na tate tungah zong Pasian na kamciamnate om mah bangin ah, aw Topa, ansalte uh Topa an tawh dimin, Topa a lenggah umte uh Topa lenggah tui tawh tatsat loin na thupha a tawntungin hong sim zo dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. si ding dawnin, mawhna le sihna panin dawngkhia in, na inn lam pial mite, bawngin a pute, Jesu honna theisak in amaute. A sia ding honkhia in, a si ding dawnin, Jesu in hehpih in a hon ding. Amau nuntak hi leh, amau ngah lai pen sang lai ding hi, amau kisik peuh leh. Khuasam ding citakin gamtak pasawl in, um peuh leh um mawh kipel mantakin. A sia ding honkhia in, a si ding dawnin, Jesu in hehpih in a hon ding. Dawimangpa nekcipsa, mihing lungsim pha, hehpihna thupha in pung kik a, na tawh pasu in, bawl le ngamtakin, huangkham tasa peuh bang ngai ngei bangin, a sia ding honkhia in, a si ding dawnin, Jesu in hehpih in a hon ding. Lungdam hang e, Topa adingin iksik lo takin phal takpi a i piak khempeuh Topa minthan ding hi ta hen. Thungetkhopna hun zak ni in, Topa hong hehpih in tuni ciang dong i pawlpi hong kem a hong kalsuanpih a i lungdam mahmah hi. Natna satna om lo hi peuhmah lo. Ahi hangin Topa in tuate panin suahtakna hong pia a, Topa in damnate hong piak kiknate Topa tungah lungdam hang. Haksatna om lo hi lo, Topa in hong ompih hi. Tua mah bangin inn lamah i unau i sanggamte, i mipih, i khuapih, i gam mipihte tulaitakin haksatna lianpi om a, ei hih lam panin i huh theih ding khat zong i nei kei a, i huh theih sunsunte zong a cihtak hi kei a, a diakdiakin gambuaina vai Pasian mah in a hoih pen a hong gelsak ding pen i thungetna sa ahih mah bangin thungetna zom lai ding hi hang. In tun galkap ana tuhte in ci ni maw, in kum khat val hi ta in, bang hun ciang dong ding hiam cih thei zo khang in, Topa mah in a hoih pen ding a suahtak nading lampi hong honsak nading a thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. In tua lo dena i zaksaksa mah bangin pawlpi Jubilee hong tung ding 27 ciangin, in pawlpi mi a neu lian in kuamah pelem lo in kihel zawh nading, tua zong lunggulh hang in, in tua ahih manin a nasem kha dingte in zong, in tua ni pen day off na na tenkholh ding uh, tua pen a kigen nuam hi hang e. In tua kum 10 cinna Topa hong kepna nakpi takin lungdam kohna Topa mai-ah biakpiakna luikhawm zawh nading zong, Topa in mimal kim i kihel theih nadingin a thupha namkim tawh hong tuam ding tua zong thungetna phawk ni. In natna satna, dahna kahnate a nai gamla kuamah a om loh nading zong tua thupi mahmah ding manin tua zong thungetna phawk ni cih pulak nuam hang e. Tua lo dang thungetna pulak nuam dang pak i om dia? In huaihuai e pen mai kal sung cidam le ni nga ni ci a, ni li ni, ni nga ni kimbawl hong tung thei ding suak in cin tua zong lungdam koh kholh ding le cidam a hong tun theih nading thungetna phawk ni in. Khai le i vekin lungsim kituakin Topa mai-ah thungetna nei khawm ni. Note nih le thum kithutuakin keimah min tawh na kikhop uh leh note laizangah om hi ci-in Topa na kamciam Topa muangin tuni na mainuai-ah ko teng kithutuakin kong kunkhawm uh hi. Ka lungsim khempeuh gawmkhawmin nangmah mai-ah lungdam koh biakpiakna ahi zongin Topa duhna deihna sapnate, Topa kong ngetnate uh Pasian nangman hong pia ding na hihnate hangin zong lungdam kong ko khol uh hi. Aw ka Pasian, na hoihna le na hehpihna kote tungah nong cingsak a, 2022 kalsuannate zong kha khat Topa nong kantanpih bek tham loin, tuni-in ah zong kha nihna Topa nipi masa penpen nong musak a, aw nangmah biakpiaknate luih thei ka hih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, na tate mimal kim tungah nuntakna hun nong kawm a, cidamna thahatna nong piak manin ah zong lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, na minthang tawntung ta hen. Na vanglian tawntung ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin hih na pawlpi sungah hong kicingsak inla, na minthanna hong kilangsak ngiat ta in. Topa Pasian, nong it nong hehpihnate ahih manin lungdam kong ko phapha uh a, hong tung ding 27 ni ciangin zong pawlpi Topa nong kepna kum 10 cinnate, Topa Pasian lungdam kohna biakpiaknate luikhawm thei dingin ka geelnate uh zong a banbanin a thupha nong pia a, a ni ni-in Topa hong naisak toto a, bek tham loin Topa a hun hunin ah kul le kitangsam bangin Pasian nangman na hong sem a, aw na tate mimal kimin zong lawpin lungdamna tawh nangmah biakpiakna ka lui theih nadingun Pasian nangmah in ah hong ompih ngiat ta in. Tua lai hunah hong kihel ding na tate khempeuh zong a gamla a nai pana paisuk paitohnate ah zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak a, buaina nawngkai theihsak theihna a pawlpawlte tawh kipelhin Topa a hunhunin ah cidamtakin ah nangmah min phat theih nadingin, aw Kha Siangtho mah in ah hong makaihsak a, aw mihing lam panin ah lungkimhuai bek tham loin Pasian nangmah santakhuai biakna ahi dongin Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Aw Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni nangmah mai-ah Topa biakpiak theih nading hun nuam nong ngahsak a, biakinn sung hong pai, aw nangmah biakpiakna lui na tate khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta uh hen. Nangmah itna le zahtakna tawh nangmah biakinn hong zuan uh ahih manin Pasian nangmah in ah a lungsim ngaihsutnate Topa thupha hong piaksak inla, aw nangmah phatna ah nuamsa semsemin, nangmah nasepna ah lungdam semsemin, nangmah adingin Topa kipiakhia zo na tate mimal kim ahih nadingin ah tuni-in na hehpihna, na Kha Siangtho lamlahna, na Kha Siangtho tha hong dim kik ngiat ta in. Tuni pai nuam napi hong pai thei lote thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin ah nasem a kuante khempeuh zong a nasep silbawlna ah Topa nangmah na ompih inla, a hun hunin ah Topa nangmah lungngai-in na thu na la tawh Topa a nite uh hong zang theisak inla, bek tham loin mailamah Topa Sani nipite tawlngakna ngah theih nadingin zong Pasian nangmah in ah lampite hong honsak ta in. Aw Pasian, man napi-in nangmah sangin ah a dang thu le late ah kinzaw, aw Topa thupisak zaw om na tate zong thu kong ngetsak uh hi. Topa nangmah a thupit lam a theih theih nadingin Kha Siangtho mah in ah na hong sem inla, aw Topa nangmah hong thupisak leh, aw Pasian mailamah nangmah kiang hong zuan zo ngiat dingin thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah na tate, aw na Kha Siangtho in a lamdangin, aw Topa hong kai inla, aw na khephungah Topa kote tawh kilawmtat theih nading, biakpiaknate hong lui theih nadingin ah tuni-in ah na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian tua mah bangin damlohna, hatlohna hangin hong pai zo lote tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Damna mangpipa Topa nangmah hi teh, Pasian a pumpi taksa damloh hatlohna khempeuh Topa nangmah in ah na damna khut tawh hong lawnsak inla, cidamnate hong pia kik a, hong tung ding nipite ah Topa nangmah min phat khawmin lungdam hong ko theih nadingin ah zong Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Dawimangpa khemna sungah thanga awk khate thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah tuate suahtak theih nadingin nangmah vangliatna tawh Topa na tate hong hon inla, aw Pasian nangmah in ah hong hehpih lai in. Topa nangmah hoihnate mu-in lungdam kohna tawh na min hong phat theih nadingin Kha Siangtho mah in na tate lam hong laksak ta in. Aw ka Pasian, tua mah bangin tuhun tu laitakin ka u ka nau ka sanggamte uh, ka gam mipihte uh thu kong ngetsak uh hi. Aw galkap gilo honkhatte i Gitlohna hangin Kawlgam ki-ukna kisia in, Topa aana neite manin aana sutin omnate uh zong Pasian nang na thei hi. Nang theih loh a piangna khat bek om kei. Bang hangin piang cih koten ka tel zo kei uh a, ka thei zo kei uh a, ahi zongin Pasian na khempeuh tungah thuneipa le na khempeuh a mupa na hi a, nang phalna om lo in ah hih bangin piang lo ding ahih lam zong ka tel uh a, bang hangin piang cih ka tel zawh loh hangin ah Pasian nangmah in ah a hoih pen kong nong gelsak ding ahih lam zong phawkin lungdam kong ko zaw uh hi. Pasian tuni ciangtan na tate nong kepsak a ka nuam uh hi. Topa, Kawlgam nangmah thu um lo mi tampi takte in Topa Pasian ukna aana nei ahihnate hang ahih leh zong Pasian nangmah in ah Topa nangmah hong um hong muang mite mah in ukna aana neih theih nadingin Pasian na hong sem inla, tua mah bangin Topa nangmah hong thei nai lo mite in zong nangmah hong muh theih nading le hong up theih nading lampi Pasian nangmah in ah a lamdang in ah hong honsak dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, aw Topa, sihna manna, bawlsiatnate hangin dahna kahna thuak khempeuh zong na hehnem inla, aw na hehpihna thupha na tate tungah hong tungsak ta in. Aw kimat kihenna thuakte, bawlsiatna thuakte zong Pasian nangmah in ah suahtak nading lampite hong honsak inla, thuman lopi a a thuaknate uh, aw Topa nangmah in ah na na hehpih inla, hihte tungtawnin nangmah hong muh theih nadingin Kha Siangtho mah in ah a lamdang in ah lampi na na honsak ta in. Aw tua mah bangin galtai a omte, ka u ka nau ka sanggamte uh zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian a om omna ah nangmah na kalsuanpih inla, aw nangmah na kal na om ton na tonpih tawntung ta in. Suahtak nading lampite zong Topa nangmah in hong honsak ta in. A tai zo lo a gam sungah Topa, aw omte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian a hun hun in ah nangmah in ah amaute bukna na hihna, aw nang sungah muang takin ah, aw lungmuang takin ah Topa kip takin ah om theih nadingin zong Kha Siangtho in na ompih ngiat ta in. Topa Kawlgam, aw nangmah hong it hong zahtak mite mah in ukna aana nei a, gam thupi, aw Topa nangmah min tawh kiphut gam ahi dong Pasian nangmah in ah lamdangin nong makaihsak dingin ah na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Nangmah hehpihnate Topa tampi hi a, kong koh zawh ding uh Topa ka kam ka muk in a cin lo a, nong it nong hehpihnate na tate tungah nong kicingsak a lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, huaihuai zong nangman thupha nong pia a, aw maikal sungah cidam takin ah inn hong tut kik ding thu ka zak man un ah lungdam kong ko uh a, cidam takin hong tut dong Pasian nangmah in ah na tanu na kemin kalsuan nading, sep ding, bawl ding khempeuh zong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa khualzin a om, aw tu laitakin ah Chicago a om Khaipi zong na tapa zong nangmah in ah ompih inla, a training te hoih takin ah gualzawhna, a beisauna na ngahsaksate om mah bangin a maingat laite ah zong nangman gualzawh matutna hong piaksak inla, aw Topa cidamna bek tham loin lawhcinnate tawh, aw a sangte zo in, cidam takin hong ciah in, nangma biakpiaknate hong kihel kik zawh nading le maban neihnate kalsuan theih nadingin ah zong thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, tua mah bangin Spokane ah Topa pilna sina om, Kopnu ahi zongin, ompih dinga om Khaipi ahi zongin Topa a unau na nangman na cing na kem inla, nisim mah in ah nangma tonpihna le nangma ompihna na tate tungah hong tungsak a, a lunggulh mah bang un ah, aw nasem a silbawlte in zong Topa gualzawh matutna ngah bek tham loin, sangkah na tanu mahmah zong Topa nangmah in ah gualzawh matutna a hun cin ciangin ah nong musak a, nangmah tungah lungdam koh theihna thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Lesia sangkah, aw Topa Nuambawi zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Na tanu nangman na ompih inla, a hun hun in ah nangman na cing na kem a, aw gualzawhna matutna hong piaksak ta in. Aw Topa, state dang ah nasem a om ahi Benji zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah thupha na na piaksak inla, aw nangman na cing na kem inla, Topa ahi a tat a sep bawl kalsuannate ah na Kha Siangtho in hong makaihsak inla, nangmah tawh nuamsa in nangmah sungah lungdam tawntung na tapa, aw na Kha Siangtho in na ompih ta in. Tuni kote tawh hong kikhawm thei hi a, na tapa Singpu hangin hong lungdam uh. Hih lai munah Topa nasem dingin hong zinna le hong omnate nangman na thei hi. A maingat lai kalsuan nading khempeuh nangman na thei a, Aw Pasian, nangmah in a hoih pen dingin na tapa hong makaih inla, ahi a tat a sia bawl kalsuanna khempeuh ah Kha Siangtho in na makaih a na ompih ngiat dingin Topa nangmah khut sungah ap in thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Topa na pawlpi kum 10 cing ta hi a, Topa Pasian nangmah biakpiak nading buk zong ka lunggulhnate uh Topa nangmah kiangah kong sung uh hi. Topa Pasian nangmah in a ko adingin a hoih penpen, aw a sawt lo in a nong muhsak ding Topa na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi. Hih lai-ah nangmah min phat a om na tate mah i khut le khete Topa hong zang inla, nong piaksa pilna siamna tungtawnin Topa ka lam uh sum le paite mah hong zang inla, aw na biakinnpi ka neih theih nading un ah tuni in ah na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah, aw a lamdang in ah na tate, aw hong zang in, hong mang in, na minthan nading in ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tua mah bangin pawlpi in mission ka neihnate uh zong na mai-ah kong ap uh hi. A kuan khempeuh zong Topa nangmah in ah na ompih inla, aw khuahun hoih loin, natna sanna tamin, lauhuai dipkuap patauhnate kawmkal pan mah in ah na minthanna hong musak inla, aw khamangthang tampi man dingin ah thupha hong piaksak ta in. A siapi lawm le gualte khempeuh zong Pasian nangmah na ompih inla, gualzawh matutnate, aw nangmah na ngahsak inla, aw Topa a thuak zawh lo ding ze-etna haksatnate tawh na kipelhsak ta in. Pasian, tua mah bangin ah, hih bangin ah biakinn ka neih loh hangin, hih bangin ah mun hoih, biakinn hoihte ah hun hong ngahsak, mun le mual hong kawm inntek pawlpite zong thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin ah Pastor Bud, a zi mahmah zong tu laitakin ah dam lo hat lo in ah om laitak hi a, na hehpihna a kisap ahi a, Pasian nangmah in ah na damna khut tawh na tanu hong lawng inla, damna hong ngahsak ngiat ta in. Hih thu hangin ah nangmah mai-ah teci panna a lamdang in ah Topa hong neisak inla, nangmah sungah, aw lungdamin, aw nangmah ading nasem mite a thuak uh haksatnate, ze-etnate tungtawnin nangmah minthanna hong kilangsak in ci-in na khut sungah hong ap ung. Pawlpi sepna bawlna, a maban neihna khempeuh zong nangman na makaih inla, aw Pasian gualzawh matutnate hong piaksak a, na minthanna hong kilangsak ta in. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Aw ZBC gam zong thupha nong pia ka nuam uh hi. Topa, aw nangmah minthan nading, gamzai nadingin sepna bawlna khempeuhte zong, khangnote conference neih nadingte ahi zongin, tukum Topa minister conference neih nadingte ahi zongin, kumcin Topa jubilee bawl nadingte ahi zongin, a hunhun in ah Pasian nangman ah thupha nong piaksak a, sepna bawlna ka neihna khempeuh nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni nangmah mai-ah lungdam kong kohna khempeuh na minthan nadingin hong hisak ngiat inla, kong ka duh ka deih, ka lunggulhte uh kong pulak khempeuhte zong Pasian nangmah minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Den cianga ka zak ding uh na kammalte hangin zong lungdam ung. Nangmah mah in ah ka muk ka kamte hong hong inla, Topa na aw na tate in za a, nangmah tungah lungdam kohna tawh na min hong phat theih dingin ah thupha nong piaksak ding. Topa Jesu min suangin thuteng ngenin na khut ah thakin ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. Lungdam. Khai le tu-in ah Topa min phatna i vekin ah khatvei nei khawm kik lai ni, hunpi pai nadingin ah maw. In i vekin ah dinsa in ah Topa min phatna nei ni in ah, a mak ah, lamakaite, musician-te zong maw. In a sam i pah ni in ah, i vekpi in ah dinsa in Topa min phatna nei ni. Pasian in kei hong itna thu hi. Tuni Topan thupha hong pia in ah, anpal nipi sang thei man in ah lungdam hang. In ah, anpal tawh biakpiakna ci in ah tuni i thulu ding i guan a, Lai Siangtho bulphuh ding in ah, Paunak a lian 3 a neu 9, tua ciang ah Luka a lian 2 a neu 23na simkhawm ding in ah hong teel ing. Paunak a lian 9na sim pah ni in ah, a thulu ding in ah Topa zahtakna ci in ah ka na guan a, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Paunak pen i Lai Siangtho sungah a kiguan tak ciangin ah, hih Kawlgam bangah Kawlte bangin ah, hih pen no a bek hi kei, in ko a tampi tak zong pha hi ci a a gen uh ahi ve. In Paunak sungah bang ci ta ciang ah, mipil a a kiciamteh Solomon at mah zong a tam pen hi in ah, hih sungah mipil misiamte in ah thupi le leitungah universal truth i cih ding zah dong a thuman thutangte kihel ahih manin ah, hih pen tohtan zaga, Kawlte in ah tohtan zaga cih pen thuhilhna hi mawk ahih ciang a, ko tawh zong, ko a zong pawlkhat kihel hi ci a na na gen in, kihel kha mah ding hi. Bang ci ta ciang ah, Pasian lamlahna, Pasian thuhilhna ahih manin ah, Rom Lai Siangtho i sim laitakin ah, a sung lamah i et tak ciang ah, Gentile mite, amaute in ah thukham nei lopi in ah, a hi in ah Pasian deihna a na zui kha zel hi ci a a na gen pen, hih Gentile mi a ci, Pasian a thei lo, a diakdiak in ah ei Kawlgam bangah, en, ei a ding a Gentile deuh a a ki-uite pen Buddhist te hi mawk ahi ve. Pasian thei lo a i koih hi mawk ahi ve maw. Suangtum bia ci a i koihte. Tuate sung nangawn ah pen eite i phak zawh loh ding tampi tak om ahihna thu. Tua manin ah hiah Pasian zahtakna, Topa zahtakna pen bang hi mawk hiam? Hih lai-ah Paunak lai-atpa in ah bang hangin ah hih sungah na na gen hi mawk hiam? Paunak lai-atpa pen a taktakin ah i telsa mah bangin ah Solomon kumpipa mah a tamzaw at hi a, amah i atna sungah i et tak ciang ah Ecclesiastes ci in ah hih thuhilhsia sung bangah i et tak ciangin ah, na khempeuh mawkna hi ci mawk ahi ve. Pil mahmah i cih pen maw, na khempeuh mawkna hi ci in ah, tua a gen nopna pen bang hiam cih tak ciang ah, mihingte nuntakna, suak in piang in, a tawpna a si in ah, hih sungah a piang teng hi ci ngaihsun leng bangmah ahi loh dan a man tel lua. Bang ci ta ciang ah, hih panin ah piang in hiah, suak in ah hiah a sih khit ciang a, a pai nading a tel lo te adingin ah, hih kikal sungah i suah a kipan i sih kikal dong a pen bangmah bangmah kimanna a om loh lam a man tel ahih manin, tua bang gen nuam hiam cih leh, ci le sa tawh kisai khempeuh pen a kinusia ding ahih lam a gen na hi kik a, a kinusia lo ding, kha bek in ah pai ding ahih lam a na gen nuam na hi zaw hi cih pen zong tuni in ah, thu masa in ah a kigen nuam hi hang e. Tua manin ah hih Paunak sungah a genna thu a bulpi koi pan hong pai hiam cih leh, Luka a lian 2 a neu 23na sim pak ni. Bang hang hiam cih leh, Topa thukham sungah tapasal masa peuhmah Topa tungah ki-ap ding hi, ci-in kigelh hi. Hih pen Doctor Luke, Luka i cih pen amah siavuan Luke kici in ah, tua pa in ah Topa Jesu nungzui hi lo ve amah pen. A hiang a, amah pen tua Topa Jesu thu a na at pa hi in ah, a na atna sungah hih na na gen in ah, hih pen bang ci dan a hong piang hiam cih tak ciangin ah, Topa Jesu a suah khit a ni 8 ni tak ciangin ah biakinn ah ap ding hun hong tung a, a nu Mary le Joseph tawh Jesu tawh biakinn ah hong pai a, hong ap ding thu a tunna a hang hiah na na gen ahi ve. Israel mite in ah a tate uh biakinn ah ap tangtang. En zong tua a kizang ahi ve maw. Ei zong tu-in ah biakinn ah ap tangtang i zat pen, aw Pasian, Topa nangman hong makaihsak in ci-in ah. A hiang in ah hih lai-ah bang hangin ap hiam cih tak ciangin ah, Pasian in amau thukham na na koih ahi ve. Tua ahih manin ah hiah Topa thukham sungah bang hang hiam cih ciang ci-in ah, tua pen a paina a hang pen hih Luka lian 2 a neu 23na in ah bang hong lak hiam cih leh, Lai Siangtho lui Paikhiatna a lian 13 a neu 2na hih bangin na na gen. Keima tungah tacil khempeuh hong ap in, Israel mite lakah mihing hitaleh, ganhing hitaleh, naubu a hong masa pen peuhpeuh keimah a ahi hi, a ci hi. Ci-in ah Pasian in Moses tungtawnin ah a na gen. Hih Paikhiatna a lian 13 pen Paikhiatna, Israel mite saltanna panin ah suahtakna a ngah nadingin ah Moses in a paikhiatna, a paikhiatpih, a pusuah khit ciangin a na gen hi-in ah. Hih ma in ah en lehang a lian 12, 11, 10na pen Israel mite struggle, a diakdiakin ah Moses le Aaron in a mipihte paikhiatpih ding pen nakpitakin ah hanciam in ah, Pasian tawh thupiaknate zui in ah, koici ding, kalsuan ding cih pen struggling nasia tak a a om laitak hi a. 13 a tun tak ciang bel paikhiatpih khin ta maw. Paikhiatpih khin ta in ah, tua lai panin ah Pasian in ah Moses kiangah, tua kipanin ah ka mite tungah hih thu na gen in, tacil peuhmah kei a hi, ci ngiat lian. Tua manin ah tacil naubu hong, a kihong masa ci-in ah Lai Siangtho sungah na kigen tektek a. Bang hang hiam cih takin ah Pasian in a piak ahihna a phawk nadingin ah a deihna hi. Tua manin ah Pasian in hih anpal hong piankhiatna pen hih pan hi pah hi ve. Tua manin ah a thuhilhna uh ah bang gen hiam cih leh, Israel mite Egypt gam panin ah suahtakna a ngah nading, a paikhiat theih nading uh a nam 10 tak ahi ve maw, Pasian in ah Moses le Aaron tungtawnin ah Israel mite suahtak nadingin ah ngensakin, Pharaoh lungtang khauh in, phal lo, phal lo, phal lo in ah nam 10na hih tacil teng a na thahna phawk nading a Pasian in ah Israel mite tungah tua na na gen hi gige ve. Tua na ngen. Na suahtak nading un ah na tacil teng uh suakta a, hua lai-ah a suakta lo Egypt mite i tacil, a Lai Siangtho sungah en lehang, kumpi inn a kipanin ah bangmah ahi lo, hua sila a neu penpente innkuan sung nangawn ah tacil ci ngiat ahi ve. Kuamah kipelh loh cihna hi lian. Tua khempeuh Pasian in ah lim in ah tua lai mun panin ah a na lahna na tel ding un ah hih na tacilte uh pen kei a hi ci-in ah Topa in na na genna hangin ah, tua manin ah hih firstborn i cihcih, i tacilte Pasian a hi i cih deuhdeuhna maw. Tua pen ei mawk phuah hi tuam lo in ah, Pasian in Israel mite tungtawnin ah a zuih ding a a na piak ngiat ahihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Tua ciangin ah a neu 11na, den ah a lian 13 mah in ah a neu 11na bang gen hiam cih leh, amah in note le na pate uh tungah a ciam bangin Topa in Kanaan leitangah note hong paipih hun ciang le note tungah tua gam hong piak ciangin, a ban zawh mom lai maw? A thulu ding a bang gen kei hiam cih leh, khapsa gam tun dong ci-in ah, khapsa gam, promised land a cih pen Kanaan gam ahi ve. Pasian in ah Israel mite Abraham tungtawn panin ah nung nipi a gen khin hangin ah, kong khapna gam, promised land dong pai ding ci-a a na paipihna panin ah Egypt gam dong ah saltanna a na tuak a, saltanna a thu nunga dong gen khin hangin ah, Abraham in ah a thu theih nop pawlkhat Pasian in theih kul lopi a koih pen, aw hi maw ci-a uh leh ahi lel in ah, tua kan nuam sese manin ah tua panin ah Egypt gamah kum 430 a saltanna nungkal in ah gen khin hi ciangin ah gen nawn lo ding ah, hih den ah tacilte piak ding pen bang hun dong hiam cih tak ciangin ah, Kanaan gam leitang hong paipih hun ciang, paipih hun maw? Tua ciangah paipih nai lo cih nai ve, paipih nai lo cih pen tua Egypt ah om lai a zong a na gen na hi gige. Tua ciangin ah hong paikhiatpih in, tua gam kong piak ciang cih ciangin ah, tua gam na tun ciang zong ci man, a ci ahi a. Tua manin ah Israel mite in ah leitungah a nuntak tantan tua gam a piak dong a hih tacil piak ding pen Pasian in a na khap ahi ve. Tua manin ah tuni ciang dong Israel mite in ah hih tacil piakna pen amau a na zang hi. Tua leh ei thu um mite ading ah leh Kanaan gam i cih pen koi tak ei adingin? Ei Kanaan gam a Mangkam in a lo sese le hang, a promised land i cih pen Pasian kamciam, Pasian hong khap pen hih leitung hi lo in ah vantung gam dong ding ahi a. Tua manin ah tua gam hong piak hun ciang leh tua gam i tun hun mateng siah pen hih tacil piakna pen i zat ding a Topa in ah Israel-te tungtawn in ah hong na lah hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. A neu 12 den a a pai ah zawm suak leng, note in naubu a hong masa khempeuh Topa adingin na tuam koih ding uh hi. Na ganhing uh a tacil a pa khempeuh zong Topa a hi ding hi. Gen phapha kik hi. Hih lai-ah tuam koih ci-in ah na na gen a, a Mang lai-ah set apart ci-in ah lawng thei lo ding cihna hi zen ahi ve. Bang hang a koih gen sese hiam cih pen ei dan mah hi ding a, Israel-te zong aw hih tacil pen ci-in ah, ei hang a den ciang a mangngilh le na cih khong om thei hi a ciang a tuam koih ngiat in a cih pen sukha ken a ci ngiat ahi ve. Tua manin ah sumpi khong maw, Topa i cih khong pen tuam koih ngiat a i piak pah kei leh maw, bang hiam khat i buai tak ciang a, la pak ning in ah, zang pak ning in ah, loh kik ning ci leh, la pak bel la pak thei in ah loh kik pen a hun kilap ngei lo. Ken zong tua dan tuak ngei lua. Ka khangno lai, khualzin lai khong a sum piak ding Topa ci-in ah sumpi pen koih nung. A yang a i sum yen tawm mah hi zel ve maw. A tawm tak ciang a Topa hih pen tu tung a ka lamsap ding a hong zangsak phot in la, a kik ciangin ah tua tawh hong gawm ning in ah ci-in ah ci nung in thu hoih bilbil le ve, thu bel sia lo, hoih lua. A Topa a lam pan a ka ngaihsutsak ciang zong, a tua bang liang a le zang phot a, a ci kai ve. A yang ken zang. Topa dong i ciang a, Topa in la tua dan a zang in ci la hong dong lo, zang ken la hong ci to hi phot a i ciang a, phal hi le nin te ci-in ah zang. Ei khensatna tawh zang in ah tua pen a kik ciang a pia ding ci-in ah tua leuleu. Ka lai sai, nung a sang tam zaw mawk ta i ciang a, Topa, hih pen sum yen hau lo kai ciang in ah, ei, zang kik leuleu leng hong phal lai ho in ci a hi in ah Topa kiang a bel thum sam in. A tua dan a khau nih, khau thum, khau 10, khau 20 bang a kum a hong kai tak ciang a pen sim zo nawn lo, ciamteh zo nawn lo ci diam maw, tam ta ci diam maw, ciamteh nuam nawn lo zong hi thei maw. Tua ciang a a kimangngilh bawl hi ta in ah. A yang Topa in mangngilh lo in hong lak kik ciang bel a vek a tol hi lian hi mawk in ah. Tua ahih manin ah hih set apart ci-in ah tuam koih cih pen a thupi mahmah ahihna tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua ahih manin ah Topa ading ahih nak leh tuam koih bek tham lo a, a omna munah puak pah ding pen a thupi hi cih pen hong pulak nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh hih pen Topa in kei a ci lian ahih manin ah ei tawh kisai lo hi cih pen hih lai-ah hong phawksak hi. Tua pen gamlak vakna sung mah zong Lai Siangtho lui sungah i et tak ciangin ah Paikhiatna, Siampi Laibu, gamlak vakna cihte pen a at Mosi mah hi in ah kibang pian lel in ah, a yang in ah Topa thupiaknate mah a na gen kik hi a. Hih gamlak vakna a lian 8, a neu 18na bang gen hiam cih leh Levi mite Pasian in a teelna thu hih lai-ah na na gen hi. Bang hangin teel hiam cih leh hih ah en leng, Israel mite lak panin tacil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi, ci ngiat ahi ve. Dena tacil pen a ngen ahi na, Pasian in ngen. A yang a tacil khempeuh hi leh amau nam 12 pha ahih ciangin tam lo mahmah ding in ah, a tawpna ah bang vai om ding hiam cih leh khat le khat kituh ding hi ta ahih ciangin Pasian zong a pil mah hi ven cin maw, a ngaihsut siamna cin hi maw. Hih ci ngaihsut tak ciangin ah Levi mite pen Pasian in ah nang pen siampi nam ding ci a tua lai panin na teel hi ci. Hiah Gamlak Vakna a lian 8 a neu 18. A hang bang hanga teel hiam cih leh, a lian 3 a neu 12na, Gamlak Vakna mah maw, tua na en leu cin, en in, Israel mite lakah tacil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi. Levi mite pen keima a hi ding hi. No, na khawh lo a teelna themkhat hong gen nuam ing ei. Ok, hih sungah om pah mah in ci den ciang en ni maw. Ina, hih thu mah, Ezekiel, kamsang Ezekiel in zong na na gen kik ina, bang gen hiam cih leh, Levi mite a kiteelna tungtawn ina, anpal piakna tawh mah na na gen pah a, hiah bangci gen hiam cih leh, anpal sung panin a limci pen teng le kei tungah hong kipia na khempeuh amaute in tang ding uh hi. Amaute ka cih teh dena Pasian in ka mi ci-a a na ciamteh Levi mite a na genna hi. Israel mite inn sungah ka thupha a tun theih nadingin amaute in anlum a em simun biakna inn siampite tungah a em masak penpen uh pia ding uh hi. En i tan, tua dan i tang ngei hia? En zang ngei lo, Kawlte en zang hi ve. Ko mi men tan thei dia ve maw? Buddhist biakna pen. A yong sun, hau de no? Ta ciang ina, phungnite a dina, an a huan tak ciang ina zong, o kilawmsakna a cia, a sun piak dinga, a pia hi lo na, kuamah a sukkhang mah a. Serpat dena i gengen. Tuam koih pah a kei leh, kuamah lawngsak lo ina, tua pen hih masa ina, tua pen, tua a phungnite uh a pai cianga, sun lau masa hi, hi hamtang hi e. Tua pen dena i gengen. Gentile mite nangawn in Pasian deihna bang a gamtat uh ciangin, ci ve, Paul in a na gengen. Rom sungah i simna, a beisa khat nih thum sungah en le hang. Amaute in zong Pasian deihna a na zui hi pah hi, ci pah hi ve. Tua manin Kawlte in a bang hang in a thupha sang hi mawk hiam cih tak ciangin a, amau thupi a sak a Pasian nasemte pen hiah Paul, Moses in a gen mah bangin, Ezekiel in a gen mah bangin a, amau a Pasian mite thupi sak pah in a, a Pasian zah mah in a, limbawl ahihna hih lai-ah kilang hi. Tua manin a, Kawl biakna a biate in bang hangin a thupha nakpi taka sang a, eite sangin a hau zaw a, eite sangin a minthang zaw a, Kawlgam bang tu ciang dong pen a Kawlte i khutnuai-ah hong koihna pen a hang pen amau a biak uh Pasian tungah na citak ahih manin a, a biak Pasian in a thupha a na pia na hi gige cih pen hih lai-ah hong gen nuam ing. Tua manin a tua Kawl Buddhist te i biakna lianah eite i phak lohna pen thusim pen hih na hi gige ve. Tua manin a tuni-in a en thei ta ahih manin a tuni a kipanin a pen hih pen aw cia i pawm a i zat ding pen nakpi tak thupi ding hi cih zong hong pulak nuam ing. A hang pen hih pen Ezekiel in a a na genna, anpal sung panin a limci penpen teng hi lai ve. Anpal hi peuh leh phamawh kei e cia, thumanna ziau tawh hih ci zong hi lo. Hih a limci penpen ci e ve. A limci penpen. E suah deuh cih khawng om sei ven maw. Tua ahih manin a kei bang ka phawk pen bang maw hiam cih leh Kawlgam ah om lai pen ko neu lai bel sumtang khawng kizangin pek khat lai a kikhia zo pen a kihan mahmah hi ve. Tua ahih manin a ka nu bangin zi zuak in a, a zi zuakna panin a sum pek khat lai a thak khawng om leh pen tuam koih pah lian a hihte sumpi ding hi. Hi nong hi ve. In sumpi a simsim ten thei ding a, ei sungah sumpi a thak silsel ta pawl hong pai maw, a nuaisa hong pai maw, pawlkhat zong om ding hi mawk in maw. Tua ciangin a Pasian a cih pen thumanna tawh piak ziau zong Pasian in hong en ding mawk hi ta in a, ka lai, hih pen a limci a hoih deuh, Topa ding ahih ciangin a siangtho deuh in a bawl cih pen mihing muhna thupi kei e ci-a i ngaihsut mawkmawk le na hi dek suai lo. Topan thupi a cihte a thupi pah lel. Tua manin ah set apart den a i gen mah bangin ah tuam koih ngiat a, aw, hih pen sumpi ding ahih manin ah, hih pen limci ei, hoih ei, ci-a i koih ding zong a na thupi na hihna. Tua manin ah Luka sung mah Topa Jesu in ah thuneu tungah a diktat mi in ah thulian tungah diktat ding hi ci-in ah na na gen. Tua manin ah thulian pipi ah talent sang pipi i ngah theih lohna pen bang hang hiam cih tak ciangin ah talent a neu tungah citak lo i hihna hangin ah Topa in ah a sangpi zong hong pia nuam mah, ahi hangin ah hong en tak ciangin ah piak dak hong sa nai lo na hi gige cih zong hih a neu penpen bangmah hi lo hi ci-a i ngaihsut khak loh ding pen tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Tua manin ah hih lai-ah Levi mite tungah Pasian in ah tua anpal a kipiate tan ding cih pen hih lai munah Lai Siangtho tungtawn-in ah a kihilh hi hang. Pawlkhat in ah anpal siapa in ah aman a gen mah kei ding a, amah ngah ding hi ven ci kha ding. Tua na hi lo zaw hi. Lai Siangtho sungah anpal a ne ding Pasian in a na koih, a tang ding Pasian in a na sehsa ahihna thu hiah Ezekiel tung pawtawnin ah zong kimu thei hi. Tua mah banah Ezekiel sung mah simsuak lai leng, a lian 44, a neu 15, sau ai ciangah A le B ka khen maw. Tua ciangin Topa Pasian in keimah kiangah Zadok suan le khak Levi mi siampite ahih leh Israel midangte in kei hong nusiat laitakun amaute in citakin biakinn sungah keimah na hong sem uh ahih manin tu-in amaute in keimah na hong semin keimah biakpiakna in sathaute le sasite keimah kiangah hong pai, hong pia ding uh hi. Hih pen siampi nasep a sepna a genna hi in ah, bang hangin Levi mite tel hiam cih tak ciangin ah hiah a nuai-ah en le hang, Israel midangte in kei hong nusiat laitakun cih pen mu thei hi hang ei maw. Ka lo meh khiat kha leh hoih ken cen. Ei, hi mah hi. Hiah Israel mi a dangte in kei hong nusiat laitakin amaute in citakin biakinn sungah keimah na hong sem uh ahih manin Pasian in Levi mite a telna tua hang hi. Pasian in na sep teh, amah kei Pasian hi ngawl ing e, kei thu hi lel ci-a a ut bangbanga thu a nei hi peuhmah lo in ah, kuaici kuaici cih pen amaute i gamtat luhengna tungtawn a Pasian in na en a, a na tel ahihna Lai Siangtho tungah kimu thei hi. Israel mite nam 12 om mah, ahi hangin ah Pasian in a dangte zong thupi lo maw, thupi mah. Pasian i teel hi lo maw, teel mah. Ahi hangin ah siampi nam dinga Levi minam a teelna a hang pen Pasian nusia lo a a omna hangin ah Pasian in a na teel ahihna hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah Levi mite a kiteelna Pasian in ah thupha amah nasem dinga a sehna. Hiah dena gamlak vakna sungah tai kik leuleu ni in ah, a lian 18, a neu 21na, kikhopna bu sungah amaute nasepna thaman dingin Israel sungah sawma khat khempeuh Levi mite tungah gamin ka pia hi, ci ngiat. Tua manin ah sehsuah nek cih pen, siampite guite i nek cih pen Lai Siangtho lui sungah Pasian in ah a gam dingah a na pia. Hiah Levite i tangthu gen leng amau inn nei lo, lo nei lo, bangmah nei thei lo, sem zong sem lo pah amau in ah Pasian ading mah in ah Pasian biakbuk sungah amau om pah in ah, teng pah in ah, tua manin ah biakinn sungah sehsuah a kipuak khempeuh pen amau nuntak nading ci-a Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sungah tampi tak om in ah, tua pen Pasian in a na sehsa thu ahihna thu tuni in ah zong a kiphawksak kik hi hang cih pen, hih anpal tawh kisai ahih manin ah pawlkhatte in ah tel lo ding ahih manin ah, en tua pen Levi minam ahi siampi minamte, Pasian nasemte in ah a nekna a hang pen Lai Siangtho sungah om hi cih leh Pasian i sehsa hi cih pen hih lai-ah hong phawksak hang. Hih pen Jacob dena Zadok suan le khakte a cihcih pen hong lak nuam a, hih chat kong bawl hi in ah a kimu zo hiam thei keng maw. Hua a dawn penpen ah Jacob, Jacob ci-in ah, Jacob pen a pupi uh suak ve, Abraham suan sung pan maw, Isaac i ta Jacob. Hi-in ah Jacob pan a ta 12 nei in ah, hih takah pen den a Levi minamte gen nuam i hih manin a dangte tam gen lo in ah, Levi mi le 11 brothers ci-in ah, a dang 11te bel hua lamah tuam koih pah lel maw. Tua manin ah en, Levi minamte mah focus nuam ahih manin ah hiah Levi minam ci-in ah koih in ah, hih lamah a dang sanggam 11 teng koih in ah, hih Levi panin ah ta thum nei in ah, Gershom, Kohat le Merari, suak ve maw? Merari. En, i za ngei khol lo pawlkhat zong om lai maw? Bang hang hiam cih leh en Lai Siangtho lui khong sim leng tua hih genealogy ci-in ah, hih tangthu khong sim leng i musuak dawdaw ahih ciangin ah, thadah pian lel ahih ciang kisim khol lo lel. Tua ciangin ah i sim hang ah zong ei min hi lo ahih ciangin ah kiciamteh thei tuan lo. Ei mawk ahih ciangin ah kisim khol lo. Ahih hangin ah hihte pen theih loh a phamawh le a hun hun a i study loh a phamawh ahih manin ah hihte theih ding kisam maw? Ka cihnopna bang hiam cih leh, a om lopi a kigen hi peuhmah lo in ah, a om lua hi cih pen a kilak nuam hi zaw hang ei maw? Tua panin ah Levi, Jacob panin ah Levi, Levi panin ah hong pai pen Kohat hi-in ah, tua suan le khak Amram. A min khong zong ei theih ngeite hi kei in ah. Amram hi-in ah, tua in ta thum nei a, Moses tawh, Aaron tawh, Miriam tawh ahi ve. Tua manin ah Moses pen siampi nam a kicici pen amah hih Levi i suan na na hi gige ve. I tel dingin ah maw, hih Jacob pan a Levi i suan teng ahi ve tua pen. Tua manin ah Pasian in a na telna zong politic ah a zat zenzen hangin ah Levi minam ahi a. Tua manin ah siampi nasep ding a zong Pasian in ah a qualify a a na koih na hi gige ve. Tua mah bangin ah Aaron, Moses tawh Aaron tawh Miriam tawh a kithuah laitakin ah amau teng thum pen Pasian na a sem khawm mah hi. Ahih hang unau sanggam ahih hang kilem pha lo hi lai ve. Pasian in ah Moses thupha piakna pen Miriam in, nang bek Pasian na sem theisa na hia, kei zong Levi minam ka hi ve, ci-a a tot lala tak ciangin ah, hi tak maw cih leh, a tangthu ah tam, tuni bel tua gen nuam hi lo hi zaw ciang maw. Ahih hangin ah hih thum a om zen hangin ah Pasian in Moses a thupha piak dan a tuam, Aaron thupha piak dan a tuam, Miriam a thupha piak dan a tuam. A zat nading a mun position a koihsa hi napi in ah, Miriam in Moses complain in ah, nang bek hi thei kei, ken zong hi thei ngei a cih tak ciangin ah, phaknatna thakhat thu a ngah pai ve maw. Tua bel i telsa ahih ciang tam gen nawn lo ding. Ka cihnopna, Levi minam tuaktuak ahi zongin Pasian in ama koihna munah a tavuan tekah a sep dingah Pasian a na koih ahihna thu a gen nuam hi hang e. Tua manin ah, den a i gen mah bangin ah, tua Zadok minam, Zadok a cihte khempeuh pen, ahih hang Moses, Pasian in na zang mahmah, ahih hang a suan le khakte Topa'n na na zang tuan nawn lo in ah Aaron tung pan ah Pasian in thupha na pia leuleu hi ve. Nadab tawh, Abihu tawh, Eleazar a cih leh Ithamar ci-in ah ta li na nei a. Ahih hang hih tegel bang suan le khak nei nawn lo. In ah, hih takah nih om in ah tuate dung pan ah hong paisuk in ah siampi gui pen, tua man ah hih lamah Eli cih pen Lai Siangtho sungah i mu a, Samuel hun lai a, siampi Samuel mai-ah a semte pawl maw. Tua ciangin ah hih lamah Zadok, den a Zadok i cih pen hih pen a na gen in ah, ei bang za ngei khol lo hi mai, kigen khol lo mate. En, hih pen khanggui a kisut hi a. Kuate ci dan leh, beh thu khong bel i sih hun khong ciang kigen in ah, tuni bel a sih ni bel i sam kei na ven maw. En, ahih hang ah Topa Jesu thupha piakna tungtawn ah, hih Levi minamte a paina thu Lai Siangtho sungah om hi a. En, tua dungzui mah Pasian in ah na a sepna thu a gen hi hang e. Ok. Tua ahih manin ah tapa u pen thu gen ding hi ta hang e. Den a Pasian in ah tapa u pen khempeuh kei a hi ci-a a gengen. Lai Siangtho thak hun tak ciangin ah Kolose a lian 1 neu 15 hong tung ta in ah, Paul in ah bang na gen hiam cih leh, Khazih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah tapa u pen ahi hi, ci ngiat ahi ve. A kipiangsak khempeuh lakah tapa u penpen hi ci ngiat mawk ahi ve. Tua manin ah Tapa u penpen Pasian in kei a hi a cih mah bangin ah, aman Jesu pen ama a ahih manin ah, aman amah biakpiak nadinga a na la na hi gige ve. I tel thei a tua kong gen pen. Jesu bang hanga biakpiakna, aman thukhun a bawl pen, aman zui lo a mawk bawl hi peuhmah lo. Tuni-in ah no an pal pia un ci-a a nget pen, Pasian in a tapa u pen hong pia masa ahihna tuni-in ah i phawk theih ding a gen hi hang e. Tua manin ah tapa u pen Jesu biak nadingin ah hong pia a, tua biakna pen kua a ding hiam cih leh, ei teng i suah nading, i suahtak nading, ei teng mawhmaina i ngah nading, ei teng nuntakna i ngah theih nadinga Pasian in a lampi, aman a khun, aman zui, aman sem mah bangin ah ei teng in i zuih ding, a bawlsa a mite in ah a lampi a zuih dinga a na genna hi a, Paul in ah teltakin ah hong genkhia hi. Tua manin ah Khazih Jesu i cih pen leitungah a kipiangsakna khempeuh lakah tapa u penpen ahihna in bang hong lak hiam cih tak ciangin ah, amah eite adingin ah hong kipia masa ahihna thu tuni-in ah a gen nuam hi hang. Tua mah Late 89, a neu 27na sungah zong kigelh in ah, tua ciangin ah Mangmuhna a lian 1 a neu 5na zongah na om in ah, bang gen hiam cih leh, hih bel Late sungah, Late 89 a neu 27na ah, keimah in amah ta upa pen in, amah tapa upa pen in ka bawl ding a, leitung kumpite lakah a lian pen in ka bawl ding hi. Hih pen Topa Jesu a na genna hi a, tua sungah hih Late 89 sung na sim le uh cin, tua tapa u pen kua teng hi thei hiam cih qualification dan na na om in ah, ei teng khempeuh zong tapa u pen a hi thei thu ahi. I qualify leh maw? A yang Pasian in tua sungah om, en tua cite, tua cite pen tua ci ding ci-a a na atna lian hi in ah, tua manin ah David zong tapa u pen mun dan dinga, amah a neu penpen ahi ve, unau lakah a neu penpen ahi hang, tapa u pen munah Pasian in a na koihna thu, a na teelna thu zong hih Late 89 sungah na na gen a. A yang hihte khempeuh in ah bang kawk hiam cih leh, Topa Jesu a na kawk hi a, tua mah bangin ah amah i bawlsa ei teng khempeuh sungah zong Topa tawh a mangkhawm ding ahihna, den ciang Rom sungah a kigelhna hih tawh kizawi tawnin ah a kigen thei ding hi hang e maw? Ok, tua khit ciangin ah Rom paisuk pah hi pah e. Den a i gengen tapa upa pen ahihna thu nungkal sungin ah Rom a lian 5 sung teng sim hangin ah, Rom a lian 5 a neu 15na ah hih bangin na gen. Ahi zongin Pasian hong piak letsong pen Adam mawhna tawh kibang lo ahih manin tua tegel tehkak theih ding hi lo hi. Tua ahi, tua mi khat a khialhna hangin mi tampi in sihna panin, sihna pen a man mahmah ahi. Hih pen Pasian hong piak letsong, den a i gen, tapa u penpen hong piak masakna thu a na gen nopna hi a, tua tapa hong piakna hanga i san thupha pen tua mawhna a piangsak Adam hanga siatna i tunnate tawh tehkak thei ding hi vet lo hi. Gen vet ken a ci ve Paul in. Tua manin ah simsuak leng, ahi zongin Pasian hong itna le hong hehpihna nakpitakin lianzaw lai-a, mi khat ahi tua Jesu Khazih hehpihna hangin mi tampitak tungah hong kipia letsong lian mahmah hi. Ute naute, tuni-in ah tua hong kipia Topa Jesu, tapa u pen anpala hong piak pen phawk lehang, tuni-in ah Topa adingin ah zingsang i breakfast i huan nangawn ah pen, "Aw Topa, nang a ding hi ve," ci-a a kikhen zo ding hi zen ahi ve. I an huan sial a, "Aw," ci-a, "Pasian, aw hih nang a ding." Tun nupite in ah an pham bel nei ve hang maw. Tua dan mah cih pen lungdam kohna tawh Topa tungah piakkhiatna hong suah loh a phamawh thu hi ve aw. Bang hang? Hong piakkhiatna lian lua mahmah hi. Bangmah tawh teh theih ding hi lo hi ci-in ah, nungkal a i sim Rome laikhak sungah Paul in a na gen pen tua hi lian ahi ve. Tua manin ah Pasian in letsong a hong piak pen na dangdang tawh teh theih ding ahi loh lam tuni in ah i phawk a leh na dangte sangin ah hih Topa thupi i sak loh ding ahi theih loh thu ahi hi cih pen hong phawksak nuam hi. A neu 18na ah tua i sim pen Rome sung tengah, tua hi a khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih manin, ahi mah bangin gamtatna hoih khat in mi khempeuh khah in nungtasak hi. A kitel bel kitel pian in, a yang Manglai sungah themkhat tel zaw. Therefore, as by the offense of one, judgment came upon all men to condemnation, even so by the righteousness of one, the free gift came upon all men unto justification of life. Ci ngiat. Hih a free gift cih pen dena ei sungah ki-at lo se ve. Tua hanga hih zong hong gen nuam pian kawm. Tua manin ah tua Adam hanga, Adam mi khat hangin ah, thuman lohna hangin ah eite khempeuh pen thukhenna tuakin, bek tham lo in ah condemn ci-in ah, tua mawhna thukhenna thuak i hi a. Ahi zongin ah tua mi khat mah ahi Jesu Khazih hangin ah, Jesu Khazih thumanna hangin ah, thuman, thumang cih ciangin ah, zanin ah zong gen khin in ah, Pasian i sawl bangbang a a sem dinga hong pai hi zen ahi ve Jesu pen maw. Leitungah bang hiam cih leh a big, ama a dinga a big work ci ding hiam maw? Ama i main work pen bang hiam cih leh mawh nei mite a dingin ah sacrifice. Amah le amah kipumpiak a, tuuno a a kipiakkhiat dinga hong pai hi zen ahi ve. Zani khangno hun ah zong gen ing e. In ei bang Pasian vangliatna bang nei hi leng ka lai sai. Pasian minthan nading mah a zang ning ci nong ding in ah, in lungdam bawl khong ciang a debate khong bawl a, in a khat ciang a, nang Pasian hi leh bang na ci tam ci khong ahi zong. Nang Pasian hi leh bel kuaman thuak zo kei inteh a ci bang pawlkhat om liang in, ei mihingte maw. Bang hiam cih leh i ngaihsut dan bel tuamtuam e. In kei ngaihsut bang, kei bang a Pasian, a Topa Jesu dinmun bang hi ding a, singlamteh tungah kikhai nengneng ding a, hong kote bang pen hih ci sawi et ding a, mittang ta hih ci ding a, hih ci a ngawng hih a bang hih a, movie khong a i muh dan a, bang la bang mah thei khol lo pi i ci to ding a, nak zo lo khong a koih ding a, mit khong gausak kawm ding cih khong. A tua khit ciang la damsak kik ding a, oh Pasian a nang ka khial mahmah ing e ci a thumsak kei ding bang kei ut hi zen ahi ve. A yang Topa Jesu tua dan na zang peuhmah lo. Why? Bang hang? Righteousness. Dena i gengen hiah, mi khat i thumanna cih pen aman tua popularity zong dingah hong pai hi lo in ah, Pasian thu a mang dingah hong pai ahih manin, bangmah zong sep behseh lo, bangmah zong gen lo in ah, Topa nang cih bangbang kim le pam pan, Topa thuak pen leitungah a thuak zo ding khat tapa zong om lo ding hi a. Ahi zongin ah Topa Jesu hong thuaknate, hong kipiakkhiatnate pen hiah King James Version sungah free gift ci ngiat ahi ve. Free gift ci pen letsong a mawkna a, America bel free a kipiakte bel hoih khol lo ci ven maw. En zong free a i piakte bel a hoih lua tam khol lo le lai ve, mihingte piak le Pasian piak kilamdanna pen tua hi au. Inn panin ah, it is free ci leh men a kizang thei nawn lote a kipia hi lai ve. A kideih nawn lo. A kizang thei lai zong, bang hi a, inn mai khong a free a ci a ki-at khempeuh pen lecin a inntekte i deih nawn lote a paih ding teng hi zaw hi ve. A yang Pasian hong piak pen a paih ding hong pia hi lo hi e, ute naute. Tua ngaihsun thei leng Topa a laisai lungdam sing e i cih ding lo buang a om lo hi. Ei tawh a kithaitan vet lo, ei a dinga a kilawm vet lo dinga zahdong dinga Topa hong piakna hih lai-ah Rome sungah Paul in a na gen ahi. En Rome sungah dena nunga i sinsa i ciangin ah tua teng en suk le hang. Tua manin ah Rome a lian 5 a neu 16 ah Pasian letsong le mi khat mawhna a hatna zia kilamdang hi. Khialhna khat a om khit ciangin mawh hi ci-in thukhenna kipia a, ahi zongin khialhna tampi tak a om khit ciangin kilawm lopi mahin dik hi ci-in piak khong thupha a om hi, ci ten ahi ve. Ute naute, tuni-in ah hih thu ngaihsun thei le, ngaihsun thei le hang. Aw, Pasian nong itna, dena la i sak mah banga, kei nangawn nong it pen, kei hong it pen lamdang sa ing ei, ci-a a kilawmsakna a sa hi lo in ah, lungsim takpi tawh sa in ah, nisim a Topa a phat zo dingte i hihna tuni-in ah hih lai-ah Paul in a na gen behbeh lai hi lai. Tua manin ah Pasian hong piak letsong pen khat veivei tan ciangin ah man nei lo a i sehkhak pen man nei lo hi lo in ah, en tua bang letsong cikmah hun in ah lei zo ngei lo ding, cikmah hun in ah nei zo ngei lo ding i hihna hanga Pasian in ah a khonga hong piak. Le a nihna ah Pasian in itna taktak tawh hong piak ahihna hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah Adam hanga mawhna hong piang a, tua mawhna a banzawh mah, a banzawh mah mawhna mah hong paipai ahi. Tua manin ah nung nipi in ah i gen a, Abraham upna pipa, upna pupipa i cihpa nangawn kum 9, kum 8, kum 9 khong cianga pen Topa na ta nei ding ci-a nei thei mahmah lo ahih cianga, a zi tawh hong kikum khiankhian in ah, a zi zong lawm i cihsa mang, i mel mahmah in zong pia nawn lo hi sam hi ve aw, i tha mahmah in zong pia nawn lo, piang nawn kei, hua takah ka nasemnu tawh Pasian hong piak ding pen tua hi ngel inteh ci-a amau idea hong hih tak cianga khialhna hong kipan. Tua khial khit cianga khial suaksuak hi lai ve. Pasian hong pai in ah, Abraham, ta nei ni ci ci leh nuihsan hi ta hi ve. Pasian nehpih ngam ta hi mawk ahi ve. Tua manin ah khialhna khat khat khit ciangin ah khat banban a hong pai in ah, tua pen hiah Paul in a na gen, khialhna khat a om khit ciangin a dang khialhna hong pai, hong pai, hong pai in ah tua khempeuh pen i khialhna hangin ah mawhna thukhenna hong kipia a. Ahi zongin ah, Pasian dimluna hi mawk leng, nang khial lai ci leng, ciang tawh zong sat ding ci zong hi nawn lo ei ci-a, hong mu nuam nawn keng cih ding hi mawk ta hi na. Ahi hang hih lai-ah Paul in a na gen, khialhna tampi tak a om khit ciangin a kilawm lopi mah in ci ngiat ahi ve. Kilawm mana a sang ni leh ei sungah kei a kipan kuamah sang lo ding. Kilawm lopi mah in ah dik hi hong ci hi zen ahi ve. Tua hi ve aw. Tuni a anpala hong kipia Topa Jesu letsong ngiat a hong kipiakkhiatna pen tuni in ah i phawk theih ding a kigen hi hang. Tua manin ah a neu 21na, tua ahih manin mawhna thahat in hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khazih hangin Pasian hehpihna thahat zaw lai a, mihoih in hong sangin nuntak tawntungna sung a hong tunpih hi. Ute naute, Topa hong kalsuanpihna pen tangtun lo a mun khatah hong khawlpih ding na hi dek suai lo hi. Hong tangtunpih a, Pasian kiangah tawntung nuntakna i ngah ciang dong dinga a kimang ahihna hih lai-ah Topa in ah lungmuanna i neih dingin ah hong gen ahi a. Tua in bang hiam cih tak ciangin ah kilawm lopi mah in ah Topa in ah eite, thuman lopi mah in ah Topa in ah eite mihoih in hong sang hi zen ahi ve, ute naute. Gina lopi mah Topa mai-ah maipha ngah ding kilawm ding khat zong om mahmah lo napi in ah Topa in ah Jesu Khazih hangin ah Pasian hehpihna a thahatna hangin, Pasian hehpihna a liat mahmahna hangin ah eite mihoih in ah hong sang hi zen ahi ve. Tua manin ah ute naute, tuni Topa Jesu anpalin hong kipia a, a nuntakna hong balnen a, a sisan manpha tawh hong tatna pen Topa hong hehpihna den ciangin zong zang ding ihi a. Tua hangin ah Topa Jesu hong kipiakkhiatna tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah tua Topa hong kipiakkhiatna i ngah tak ciangin bang hong pai hiam cih tak ciangin ah Roma lian 5 a neu 5-na a tua lam pan a pan in ah a tung lamah kah kik ding maw. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah amah itna hong guang ahih manin lametna in eite, hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Hih Lai Siangtho thupi mahmah hi. A dangte thupi lo ka cihna hi peuhmah loin, denate zong thupi a, hih in bang phawksak hiam cih tak ciangin ah Pasian sungah lungkiatna om lo hi. Pasian sungah a Kha Siangtho tawh Topa in ah itna hong guangkhawm ahih manin, tua in ah eite lametna lianpi hong pia a, tua in ah nisimin i nuntakna ah lametna hangin ah lungkia lo bek tham lo a, Topa adingin ah hat zaw semsem i hihna tuni-in ah hong phawksak hi. Tuni-in ah pawlpi sungah semin bawlin a hiangah i lungkiatna a om khak zenzen leh tua pen i kingaihsut ding thupi ding hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Pasian hong piak pen a Kha Siangtho le ama itna tawh hong piakhawm ahih manin hih sungah lametna om a, lungkiat nading khat zong om lo hi. Topa sungah lungsim khauh semsem a, hang semsem a, Topa sungah hat semsem ding bek om ahihna thu hih lai munah Paul in ah teltakin na na gen a. Tua manin ah a neu thumna ah, haksatna i thuak laitak nangawn in i lungdam veve hi, ci ngiat ahi ve. Haksatna thuak a lungdam veve ding pen mi maimai kingah lo ding hi. Jesu lo tawh kingah ngei lo ding hi. Tua hi a, haksatna sungah nuinui cih pen bel Jesu lah thei lo ahi leh bel abnormal hi ding ahi ve. Tua hi lian. Tu laitak bang ahi a, zombie movie te khang mahmah in, pawlkhat khut khawng pet in a nuinui cih khawng om thei mah ding ahi ve maw. Zombie te bel amah mihing hi nawn lo ahi ciang a. A tua dan mah a, mihing khat haksatna tuakin nui zo lai cih pen bangin haisak hi mawk hiam? Jesu Khazih in a haisak kei leh bel a lungsim man nawn lo hi lian, tua bel teicia pauh. Tua manin ah hih lai-ah Rome sungah Paul in a tha a na piakna pen tua Jesu Khazih hangin ah eite, dena i gen, a Kha Siangtho le Pasian itna hong gawmkhawm ahih manin eite pen lungkiat cih om lo bek tham lo a, haksa semsem, lungdam semsem hi zaw hi ci ve. Tua manin Paul in nuntakna i et tak ciangin ah haksatna tampi tak thuak, lungkia, kam khat zong gen ngei lo. Topa in hong huhna inteh, tembaw kisia, lunghimawh kei uh, tha na na pia zo hi. Ute naute, tuni-in ah i haksatna bang om hiam? Topa in ah suahtak nading lampi hong honsak ding hi. I lungdam nading hi veve hi cih pen hih lai-ah gen a. Tua bang hangin ah om thei hiam cih tak ciangin ah, tua haksatna in thuak zawh hatna piangsak a, ci mawk ahi ve. Haksatna om tak ciangin ah thuak zawh hatna Topa in ah hong pia a, tua thuak zawh hatna in ah bang piangsak hiam cih leh a neu lina ah, thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian Kha Siangtho le itna i sungah a om om nak leh hih teng khempeuh i neih ding. Haksatna om lo ding hi lo, om ding. Ahi hangin ah Topa in tua haksatna tungtawnin ah thuak zawh hatna hong pia ding a, tua i thuak zawh hatna tungtawnin ah Pasian i pahtakna hong ngahsak ding a, tua Pasian pahtakna tungtawnin ah ei sungah lametna lian semsem hi mawk ahi ve. Topa nong bawl ding, a na thusim tam si e, a ci semsem ding i hi a. Tua manin ah ute naute, tuni-in hihte khempeuh i et tak ciangin, bang hangin ah hih bangin hong piang thei hiam cih tak ciangin ah, Pasian in a Tapa neihsun eite adingin ah hong pia a, tua hong piakna pen eite in zong amah hong piak mah bangin amah tungah i piak kik theih nading Pasian in a na deih ahi gige hi. Tua manin ah Moses tungtawnin ah tacil teng kei a hi, na anpalte kei a hi ci-a Pasian in a na gen pen aman hong pia masa a, tua khit ciangin ah note in zong hih dan a na zuih ding uh hi ci-in ah Topa'n limin hong lak a, Khristian nuntakna a mantaka i nuntak theih nadingin ah Paul tungtawnin ahi zongin, Moses tungtawnin ahi zongin ah Topa'n hong hopih ahi hi. Tua manin ah Rom a lian 5 a neu 2-na ah, dena lametna i cihte pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, amah hangin upna tawh tu-in tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Tua manin ah a bulpi i lungdamna pen bang hiam cih leh Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding cih pen Pasian tawh omkhawm ding, Pasian sungah lungdam ding i hihna, tua pen tu tadih hi pah nai lo dingah tua i lametna hangin ah eite pen i lung a dam hi ci-in ah Paul in a na gen a. Tua manin ah Paul in a laikhaknate na en le uh cin, lungdam un, lungdam un, lungdam un, vive hi den ke. A tawntungin ah lungdam un, Philippi a lian 4 sung bangah nasiatakin na gen a. Bang hanga lungdam ding hiam cih tak ciangin ah Pasian hehpihna eite a kicing a, a hong piak Tapa Jesu Khazih tungtawnin ah eite in ah suahtakna ngah bek tham loin, tua Jesu Khazih in ah eite tha hong guan a, tena i gen haksatna khempeuh nawkzawh nading tha hong guan a, haksatna khempeuh dozawh nadingin ah tha hong guan a, tuate in ah Topa maipha hong ngahsak a, Topa kiang panah i san ding lametna, Topa kiangah i san ding thupha tampitak om ahihnate hong musak hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in i lungdam mahmah ding ahi a, Efesa a lian 5 a neu 20-na Paul in ah hih bangin na na gen hi. I Topa Khazih hangin thu khempeuh ah Pasian tungah lungdam na ko ta un ci ngiat hi. Thu khempeuh ci hi. Nang deih zong om ding, nang deih loh zong om ding cihna hi mawk ahi ve. Nang ut zong om ding, ut loh zong om ding hi mawk, hi mawk. A nuam zong om ding, a nuam lo zong om ding cihna hi mawk ahi ve. Thu khempeuh i cih tak ciangin ah, tua manin ah bang bang hong tung zongin ah Topa tungah lungdamna kiam lo a lungdam i koh theih ding tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Topa Jesu in leitungah hong pai laitakin ah Pharisee-te mah in ah Topa Jesu ze-et nuam se hi ven cin, kumpite tungah siah piak ding kisam lo hi lo hia? Nang Pasian ta, nang gam nei na hih ciangin ah piak kul maw kul lo ci-a ze-et nong ahih ciangin Topa Jesu in ah, koi, na sumtang khat hong la dih. Hih sum tungah kua mel tuang? Caesar mel tuang, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah, Caesar nate Caesar pia unla, Pasian nate Pasian pia un ci a na gen pen, tuni-in ah Pasian in kei a a cihte Pasian tungah i piak ding. Bang hang? Pasian in amah mah eite adingin ah a Tapa Jesu, Tapa u penpen a a na bawlna, eite adingin ah hong piakkhiatna ahi a, tuate hangin ah eite lungdam in ah Topa tungah a pia hi hang cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah a khup nadingah a pai hi ta hang e maw? A kipan kik na sak uh leh a khup nading hi ta maw hih pen? En, Topa zahtakna i cih pen Topa itna, ahih kei leh Topa tungah lungdam kohna hi zen ahi ve. Tua manin ah na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in ci ciangin ah, na neihsa le na anpalte tawh Topa lungdamsak in. Topa tungah lungdam na ko in. Bang hang? A neu 10-na a thusim pen hi mawk ahi ve. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beel dimdet in lenggahzu na nei ding hi. Ute naute, lenggahzu i cihte pawlkhat thangah pawng om khak mawk leh hi pen Israel-te i a genna hi in maw? Zu nek ding a gen hi peuhmah lo in ah, nek le dawn kitalawi lo ding cihna hi ve. Tua pen nisim i nuntakna an nek tui dawn bek hi lo in ah, Pasian thu tawh nuntak ding Topa in ah a na deihna, Topa zahtak a, Topa i lungdamsak a leh tuni in ah Topa in ah eite i lungdamna lianzaw hong pia lai ding a, Leitungah muh theih dingin nek le dawn, silh le ten, van le zan nate hong pia bek tham lo inah, muh theih loh i lamet Topa kiang panah i san ding thupha lianzaw lai hi cih pen tuni inah a kihilh hi hang. Tua maninah tuni-a hih anpal a dingah hong kipia khempeuh pen Pasian nasem a tate a ding Pasian tungtawn inah a kipia hi a, hihte khempeuh muh theih loh Pasian tungah a bawl i hih manin a pia mimal kim khempeuh Topa inah a kamciam om mah bangin thupha namkim hong piaksak henla, mailamah Topa a dinginah a pia zo semsem, Topa a lungdamsak semsem, Topa tungah lungdam a ko zo semsem dinah mimal kim thupha hong pia henla, khasim, kumsim, a nisim phial inah Topa tungah anpal tawh lungdam koh biakpiakna a lui zo a tate mimal kim ahi nen Topa in thakinah thupha hong pia ta hen. Hai leh lungdam ang i leh tunah nekkhawm lamah pai ni inah, in la khat, lamakaite inah hong makaih inah tua sung inah, kei va kithawi inah tua ciang inah nekkhawm hun a zang tuaksuak ding in hiah president ta gel mah inah, hong huh ding inah a cial hi ang e. In lamakaite makaihna tawh dena lamah i sak kik dia leh. Tua Pasian hong itna lian mahmah a cih pen ahi na. Aw, hi mah lamdang sa pen ing a cih pen maw. I vekin a dinsa na Topa min phatna nei khawm ni. Topa min phatna i neih mah bangin ah Topa itna i cih pen it mawngmawngna hi loin a tapa hong piakhia hi, ute naute. Tuni a i gen mah bangin ah a tapa u pen eite adingin hong piakhia in ah i tapa u pen i piak ding hong deih ahi. Tua manin ah tua tapa u pen Jesu hong piakkhiatna tuni in ah na phawk leh, ka phawk leh, i piak loh ding pen ai thei lo hong suak ding ahi. I piak zawh nai kei leh tua itna a tel nai lo hi zaw ding a, tua itna i tel theih dingin ah Kha Siangtho min ah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hiam cih leh tuni in ah hong piakhia, a sa eite adingin ah hong balnen a, eite mawhna tang dingin ah a sisan tawh eite mawhmai nading i leiba khempeuh hong lohsak ahihna tuni in ah mitmuh bek hi lo, tun pen a ne ding, a dawn ding a Topan hong koih hi ta hi. Tua manin ah tuni in ah Topa hong vaikhak mah bangin a sa ne a, a si i dawn ciangin Topa i phawkna ahih ngiat nadingin ah thungetna nei ni. Topa Pasian, nangmah na itna lian a, na hehpihna kicing ahih manin lungdam kong ko hi. Pasian, na tate gamtat luheh nading, kalsuan nading, Pasian nangmah mah in lampi in nong kipia a, tuni in anpal nipi ah nong ngetna thute, Pasian nong piakkhiatnate a phawk thei dingin, tuni in Topa nangmah mah nong kipiakkhiatna lim le mel in, na sa tang dingin khomun le na si tang dingin lenggah tuite a zang ding hi ung. A ne dawn mimal kim in Topa nangmah hong itna hong phawksak kik inla, nangmah itna hong teelsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah hong ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. A ngah masasa in ah Topa hong itna lungngai kawmin ah thungetna tawh i nek hun ding kingak ni cih hong pulak nuam ing ei. A tungah i piak ta hi. Piang pek in maw? Ok. A ngah nai lo i om hia? I ngah kim a leh Topa Jesu'n a nungzuite tawh a tawpna an nek khit tak ciangin ah khomun la kik in ah, hih in Note a dingin ah a kibal nen keima pumpi hi. Kei nong phawk nadingin ah la unla ne un a cih mah bangin Topa Jesu tapa upen, tapa cil eite a dingin ah hong kipiakkhiatna, a pumpi eite mawhna tangin ah hong thuakna khempeuh phawk khawm in ah mun khat ah kibangin ne khawm ni. A nek khit ciangin hai la in ah, hih in note a dingin a kipua keima si ahi hi. Kei nong phawk nadingin ah la unla dawn un a cih mah bangin Topa Jesu eite a dingin tapa cil pen mawhna khialhna tang dingin a kiteel a, a kipiak mah bangin i nuntakna sungah tua Topa Jesu hangin ah nuntakna thak ngah bek tham loin lametna lianpi hong piaknate phawk khawm in a kibangin dawn khawm ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong vaikhak mah bangin nong kipiakkhiatnate a kamin genin thu in la in sa in, tuna zong nong vaikhak takpi mah bangin Topa, na sa tang dingin khomun, na si tang dingin ah lenggah tui ka dawn uh hi. A ne dawn mimal kim in Topa nangmah upna muanna in nei semsem a, nong itna thute a tel semsem dingin Kha Siangtho in thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah thakin kiap kik ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh tuna sumpi i biakinn a ding kaikhopna nei ni in ah, Upa Tagel mah in ah hong makaih dingin ah gen hang ei. Apna nei phot ni maw, na khat mah in ah. Topa Pasian, nong vaikhak bangin ah na sa le na si ka ne uh a, lungdam kong ko uh hi. Nangma tatkhiatna hangin kote kilawm lopi-in mi siangtho in nong sang a, nuntakna sung nong tutpihnate phawk kimin lungdamna tawh na min hong phat zo na tate hong suaksak ta in. Tu-in zong lungdamna tawh Topa, nangmah biakbuk ding ka lunggulhna tawh kizui-in Topa, sum le paite kaikhawm kik ding hi ung. Hih sumte thupha hong pia inla, na biakinnpi siangtho ka din theih dong Kha Siangtho in ah hong makaihsak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah hong ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah hang ei leh. Tuni Topa in ah thupha hong pia in ah, kha thak, kal masa penpen nipi, kha nihna hong zangsak thei manin ah nakpi tak lungdam hang cih pulak nuam hang ei. Hih i gensa mah bangin ah, mai hong tung lai ding khate ah zong Topa in ah thupha hong piaksak a, kalsuan nading. In tuni ah, Vungnuai nong hopih a nekkhawm tawh kisai in ah, tate birthday na khat, phawkna tawh ko zong pia nuam ung ci a. In tukum ai ding pen hi ah, Mangpite innkuan in ah amau hong piaksa ci leng. Nidang a zong amau vive mah hi zaw maw, a tamzaw. Nekkhawm pen ken ka vaihawm leh vaihawm, ahih kei leh Mangpite in ah innkuan, amau innkuan in ah, sawtpi hi ta, kum nih kum thum, kum thum kum li bang hi ta ding. In amau kuamah kiang zong gen lo hi zaw in ah, tua dan a om hi in ah. Mailam ah lungdam koh nopna a tuamtuam i neih leh zong, vaihawm theih ding in ah gel toto ni in ah. In bang mah hi ta leh, ite Pasian tungah lungdam i kohna khempeuh Topan hong thei hi a, i lungdam koh nopna lungsim a thupi hi zaw hi cih pen hong phawksak phapha ing ei. Hai leh, lungdam hang ei leh tuni i hun khempeuh hong zawhpih Topa tungah lungdam hang in ah, i vekin ah Topa min phatna khat nei in ah, tua khit ciangin ah, thungetna thupha piakna ken nei in ah, tua khit ciang i hun khempeuh zawh bawl ni. A manpha si, sa khawm ni maw. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding, manpha tua si hang bek, tua si hang bek, na ka tawldam, na na teng bek sa hi. Aw lamdang hi, aw lamdang hi, tua sisan luang, gumpa paupa bulkhia. Vantung dongna la in sani, amah pa bel sisan. A gil ngei nawn peuhmah kei ni, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tangin ka ta sisan ka muang. Aw lamdang hi, tua sisan luang, gumpa paupa bulkhia. Vantung dongna la in sani, amah pa bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka ci, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha si zawpi, mawhna teng puakhia hi. Aw lamdang hi, tua sisan luang, gumpa paupa bulkhia. Vantung dongna la in sani, amah pa bel sisan. Topa lungdam ung ei, tuni biakpiaknate ka kipanna uh laizang tawp dong nong ompih manin ah ka lung uh dam hi. Tuni nangmah mai-ah kong lui uh biakpiakna khempeuh, lungdam kohna khempeuh, namtui siangtho nong sansak a ka lung uh dam hi. Nangmah tung pan Topa ka lunggulhna kong pulak theihte zongin, kong pulak theih loh khempeuhte zong na tate mimal kim a dingin nangmah tungah lungdam koh biakpiak lui nading hong suaksak ngiat ta in. Tuni na kammal ka zak uh om mah bangin Pasian nangmah tungah neihsa le anpalte tawh Topa nangmah biakpiakna lungdam takin ah a pia zo, a lui zo, aw Topa, mimal kim ka hih theih nadingun anpal dinga nong piak Tapa uh pen ahi Jesu Khazih hangin ah Topa mawhmaihna ngahnate phawk kawmin, nangmah itnate phawk kawma lungdamna biakpiakna a lui zo na tate mimal kim ka hih nadingun itna sangpen tawh hong it Pa Pasian hong itna, a sisan manpha tawh hong lei-in hong tan Topa Jesu hong hotkhiatna thupha le nisim eite Pasian itna phawk theih nadingin hong ompih, lam hong lak, nisimin tha hong guan tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni-a anpal biakpiakna a lui-in a tate mimal kim tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam ung ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw.